Kita paling marah sekali. Nanti bermain kayak gitu. Ngalah. Alhamdulillah, tipis. Dia kasih tahu. Dia mau bunuh orang kan, Man? Masuk apa? Dia main tuh. Jang kau sampai terus. Dia mundur, dia mundur biking apa? Ganggu orang saja. Alah. Aduh. Tarik panjang. Tarik panjang. Bicara tadi orang main. Mas, parah dia. Mas, parah dia, Mas. Masan. Ya, ya. Pas, beta habis ini sudah. Sapa? Beta. Habis ini sudah. Sudah pas. Oh, pas. Begitu lah seng ada roti kan? Eh?